Шоҭа Арсҭаа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи ахадас дыҟан акраамҭа. Иара илшеит аиҿкааратә усурақәа зегь рынагӡара, иџьабаа акыр ирацәоуп аԥсуа бызшәа аҭҵаареи арҿиареи рус аҟны. Убри азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Амилаҭтә бызшәадырра арҿиараҿы иааирԥшыз иналукааша илшамҭақәеи, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ашьаҭаркраҿы илагаламҭеи, арҵаратә-ааӡаратә усураҿы акыр шықәсатәи илҵшәа бзиақәеи рзы академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Арсҭаа Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа ианашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа 58 шықәса аҵара-ааӡаратә процесси 61 шықәса аҭҵаарадырреи инапы шрылакыз. Шәара, анхыҵи-аахыҵи еицырдыруа ауаҩы, аҭаацәара ду, аҭаацәара бзиа, ақыҭа бзиа иалҵыз, қыҭа бзиа дызҳаз, аԥсуа бызшәеи аԥсуареи еиҳаракны иныҟәызго, агеи ашьхеи ртәы здыруа, аԥсуаа шырҳәо еиԥш, аҵыс зшьапы ахьыԥҵәо здыруа уаҩы иуқәнаго аҳәара иуҳәаша рацәоуп. Шоҭа Арсҭаа иаб Ҟасҭеи Аԥсны еицырдыруаз уаҩын, дажәабжьҳәаҩын, иара убасгьы ҟазара ҳаракыла дыхәмаруан аԥхьарцаҿы. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа хьӡи-ԥшеи змоу ашьхацамҩа дшәаны дҭануп 90 шықәса раахыс. Разҟысгьы иоуит иреиҳаӡоу аҩаӡарахь ахалара. Ҳиубилиар иаб Ҟасҭеи Сабаҟьа-иԥа жәлар рашәаҳәараҿы, ражәабжьҳәараҿы, ԥхьарцеи ҷырпыни рарҳәараҿы ицназгоз дмаҷын. Аиубилиар идныҳәалан аҳамҭақәа ирҭеит Ҟарачы-Черкессктәи Адыгатәи ареспубликақәа рҟнытәи аҵарауаа. Аиԥылараҿ иқәгылан ицәажәеит аминистррақәеи аилакқәеи араионқәеи рхаҭарнакцәа. Рызегь Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа идныҳәаланы агәаларшәагатә ҳамҭақәа изыҟарҵеит. Аиԥылара убасгьы иалахәын ахәыҷтәы ансамбльқәа. Аиубилиар Шоҭа Арсҭаа имшира идызныҳәалаз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.